जोंनि जि केफे कुंगि tongile chini bwsarokno norok phekjaknai mani tachadi ni sakalkai abo belakeno bwchaya je chini pogrokno norok punjo naharwi khao toniwi abo chini chwrairokno eko chini bayarokno chwngmo kokrokno tebo ma pisa lainai jate chini lukurok chini next generation ni chini chwrairok jate o lam hamyao ta konothok hwnwi chwng borokno ma sanai. Chwng nugo je chini society o chini guardian hwngjaknairokbo chwng onek somoyo chini bwsarokno chwng kaham twngmo hai phano chwngni ji baisangbo kaham tongnani nangnai. Chwngni ji cafe wngwi tongwile chini bwsarokno norok phekjaknai mani tachadi hwnwi sakalkai abo belakeno bwchaya wngo. Tei je sajaknai bobai ni ta phirokjago railway bahai phegwi tong chwngno khai phekjaknai manwi tachadi hwnwi norok bahai khe phwrwngwi tongwi man. O pogrok chwng ulta phirokmani rok kwbangma jagao no chwng nukha. Aboni bagwi chwng jara guardian hingjaknai rok buma bupa hingjaknai rok jara society o somaj o kisa shikkito hinui hingjaknai rok norokno ang koinani muchungo chwng buino himnani swkang chwng niji baisangno kaham ma tongranai hingkhe nwng buini kahamni bagwi go kok sawi mannai tei bono nwng bujogwi mannai. Aboni bagwi no chwng nijerabo jara guardian hingjaknai rok bo chwng bo sotorko ma tongnai je chwng chini next generation no phwrwngtani chwng je khlai phunukmani abono chini cherai rok bo swrwngnai hinui chwng je phekjaknai manwi hoite chwng bo hachaloui tongjani. Sudu tablet eba drugs sakal khe chini no phekjaknai ya phekjaknai kwbangma chini society o chwng nugo agini simi no hingkhe abono wngwi gongno chini buma bupa rokno nugui no chini cherai rok bo kwrwngkhana hinui ang prai somoi no nogo asukgwi fano ma uansugo. Aboni bagwi no chini guardian hingjaknai buma bupa hingjaknai rok chwng elakani shikkito hingjaknai rok joto lukurokno no ang koinani muchungo chwng faidi bwswkangni sal o chini bwsa bwtwi chini sikla chwrai borok no chwng kaham lam phwrwklai no tei phekjaknai manwi hoite chwng bo hapchalwi je mansa khachalwi tongmantsak chwng tongnai amokhe chini naharpung ma tongnai. Tini o jagao je certificate rok basjagwi tongo ang saimankha tini oro PRC ekma ST nini ROR je marriage certificate swtal ration card rok basjagwi tongo. Omo hai chini naharpung thainai sal o bo kebo tongnai sudo o tomakariu BCO simia chwng simna constituency ni bisi khlaijak o Hejamara block ni bisio khlaijak teibo kwbangma phaio no omo hai administrative camp chwng tebo khlainai chwng waisa uichu complain bo mano je administrative camp wngwi thangkha khe certificate rok dowui manya hinui. Hingkhe phiaba kisa jora nango certificate hajar hajar swnamnani chini kaisa subdivision ni bisingo sudo tomakari simia sara subdivision no chini tinta constituency tongo Moholpur Bhamutia tei Simna. Hingkhe o tinta constituency no miliwi chwng naithokkha hajar hajar chwng o jagao certificate ready khainani nango. Aboni bagwi jora kisa nangwi thango haino no maya ni wngya chwng jotono certificate mannai aboni bagwi norok khunu tawana di